Pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, ulos na hapal. I ma parhitean ni tangiang nami marhite di ulaonta di bagasan tingki on, di na pasahat sulang-sulang pahompu hamu tu hami hula-hula. Mansai las roha dipatulus Tuhanta i. Anggiat ma tutu tu angka tingki na naeng ro di hamuna hela nami dohot boru nami. Pengkengna ma hamu saur matua, jala tongtong ma di bere nami manang pahompu nami, bumatok ma di andorna. Asa tumibu hamu mangabing-abing pahompu. Songon i ma dohot di angka na marsikola. Asa tongtong ditailehon Tuhan angka bisuk di na mangguruhon angka parguruan na bangka. Molo di na mangalului angka parkarejoanna di angka bere nami, dipatudu Tuhan ma angka parkarejoan na hombar na pinarsingkat ni nasida. Dison hami hela dohot boru ro pasahathon ulos sitorop rambu. Parhitean ni tangiang nami ma on. Molo di na hurang hapal pe ulos on anggo tangiang nami, anggiat ma manjangkon badanmu, manjangkon partondion-muna. Di tangiang nami pasahathon ni Amanta Debata tu angka tingki na naeng ro. Molo tung songon on pe na boi ulos pasahat hami dalan ni tangiang nami, Tuhanta ma tongtong na pasahathon pasu-pasuna tu hamuna hela nami dohot boru nami saluhutna ma dohot angka pinomparmuna. Asa dohonon nami ma songon didok ni hata ni natua-tua, sahat tu hata ma inna patogu-togu lombu, andor hatogu-togu horbo. Nang saur matua ma helangku dohot borungku, pairing-iring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnini. Sahat tu solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be dipasahat hamu adat na gok sulang-sulang pahompu tu hami hula-hulamuna sude ma dohot tu situan na torop. Sahat ma hita tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma dipasu-pasu. Nang parmusik na, musik na hombar, musik.